Aia, taku bwa ti nang iruwa nanon ara tai n taromauri inanon te ingabong aio. Ao imwain ae ti na rin nakon ara tai n taromauri inanon te ingabong aio, kaain Betio kam a kainnanoa n te anene, ngkana e bwara te kabwarabwara ti na kaukuki ni kunaia kaain Bikenibeu. Te kabwarabwara bure bon riki are neboia, ke? Ma imwain anne I bon taeka ni butimwaai nakoimi ngai ni kabane kaain te ekaretia mai Emoa mai Bonriki, kaain Bikenibeu, kaain Korobu, Bairiki, ao kaain Betio. Kam bane ni butimwaeaki nakon te Divine Service n te tai aei. Au kantaninga bwa te rongorongo are e na tibwa waaki iroun ara iruwa are e na tibwa te rongorongo n tai aio, e na riki bwa kakorakorara ao tibwangara inanon te Tabati aei. Tabeua rongorongon te tia kaira te Divine Service, kam bon bane n ataia, te aomata ae rang mwaiti ana experience iaon te rongorongo ibukin te youth, te family. Ke? E a tia n rarei ni mwakuri inanon te ekaretia, inanon te maan ae e riaon 30 te ririki, e a tia naba ni mare inanon 50 te ririki. Ngaia ngkanne are e na tibwa waa te rongorongo n tai aio. Ti nang kakabwaia ngkai manga karekea tibwangara n tai aio. Kam bane ni butimwaeaki ni kabane nakon te Divine Service n tai aio. Imwain ae e na waaki kanoan te Divine Service, ao ti na butiia kaain Bikenibeu, Bonriki bwa a na kanakoa kunaia, ao a rin nako naba te rarei, ti a bane n rarei, a rin nako naba taan kaira te Divine Service n tai aio. E a tiku naba te rarei, te reirei irouia ni karokoa banena. Ngkoa te kabanea n anene kaain Betio. Kam rabwa. Ti a kaukira n taro. Ti a butiia ara unimwaane mai Betio bwa e a kaukira n te tataro n tai aei. Ti a anganiia naba kaain Bikenibeu. Ao e a waaki nako naba kanoan ara rebwerebwe inanon te ingabong aio. Kam rabwa. Ko rabwa te taani kaira te program, ao imwain ae ti na kaukia n tataro, I a butiikami kam a kabobaraki moami, ao ti a waakina aio. Ti a tataro. Tamara ae moan te mwaaka, ti karabwa, ti kaitau ibukin tamaroan te kaina n Tabati aio, ngke ti kona ni manga nako mai ao n anga te neboaki ao te katituaraoaki ibukin am tangira ae teimatoa i aora n taai nako te Uea. Ti kakoaua te Uea bwa aio teuana te program ae nang kakawaki ibukin kairan maiuia kaain aron rikirake bwa a na riai n ata kakawakin te maiu n taanga ao aron rinean raoia ngkana a na iangoa aron te kateiutu te Uea. Mena iroun are e na waakina aio, kakabwaia Pastor Tuana are ngaia e na karaoa te tibwatibwa iaon te rongorongo aio bwa a na riki bwa kakorakoraakira ao kateimatoaara bwa ti aonga n ae ti riki bwa ngaira taan kakaonimaki n teimatoa inanon ara utu ao ni karaoa nanon ara kantaningaia bwa ti na riai ni karaoia ibukiia kaain ara ekaretia ao ara utu te Uea. Mena i rarikira ao kakabwaiaira inanon ara waaki, kakabwaiaia kaain te camp aio, ake iai tabo te tabo, mena naba irouia ao anganiia naba te kakabwaiaaki te Uea. Boni ngaira taani bure aika ti aki karaoi Tamara, ao ti bubutiko ko na raonira ao kaanira inanon te aua aio. Kabwarai burera ao kaitiakira bwa aikai ara tataro ao ara kaaniko, tiaki n raoiroira, ma n raoiroin Natim are Iesu Kristo, are ngaia kawaira ni kaaniko. Amen. Ti a butiia kaain Bonriki bwa a kanakoa kunaia, ao a rin nako naba ngkanne taani kaira ara taromauri inanon te ingabong aei. Test, ei. Aia, imwain ae a kanakoa kunaia kaain te Bonriki ao Ao ti na butiia ara mitinare temanna bwa e kabwaia naba ara kabwi ma ara karea. Ao i nanon kunaia kaain Bonriki ao e a rikoaki naba te kabwi ma te karea. Ao i nanon tai aio ke. Ao ti na Ti a butiia te karimi bwa e kakabwaia ara karea ma ara kabwi n tai aei. Ao e nako te anene, ao ti a butiia naba ara mitinare bwa a rikoi naba taian karea. Ngkana arona bwa iai nakoim te ekaretia bwa te rikan ke, kam a rikoa naba te karea ma te kabwi ngkai a kanakoa kunaia kaain Bonriki n tai aio. Kam rabwa. Test, ei. Ei, ei. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we may know Him and learn His patient way, keeping the Sabbath holy in all our days. So enter His temple with high thanksgiving. Worship the Lord and fill up this house with your voices ringing. Let them be heard, for we are adoring and lift our hearts in praise. Aia, ao ti a butiia ara taan riko karea. Kaubwi ao te naan karea bwa e a rin nako ibukin te tataro ni kakabwaia. Ao ti a kabiroro ataei, ataei, ti a kabiroro bwa e nang waaki te taromauri. Aia, ao ti a karaoa aio, ti a kabobaraki moara ibukin ara karea ao ara kaubwi. Tamara ao Atuara ae moan te mwaaka, ti nakoim n aron tamaroan te Tabati aio, n neboiko ao ni katituaraoiko ibukin raoiroim ao am tangira ae moan te abwabwaki nako i nanon te bong teuana are ti teimatoa n nora iai am akoi. Aio te aoa ae rangi ni kakawaki i rarikin tibwangara aike ti a tia ni bane n reiakinaki mai moan te tai are ti moan ongoraeakina iai te naan rongorongo aika tamaroa mairoun am toro are ko a tia ni karikia bwa te tia reirei nakoira ibukin maiura ngaira aika roronrikirake ao ngaira aika taanga aika ti teimatoa n iai ara kanganga i nanon te maiu n taanga. Aio te aoa ae ti a roko iai te Uea, are ti nang kaoti iai aroni kukureira ao ara kakaonimaki nakoim ibukin kaokakin baike ti na riai ni kaoki. Ara kabwi ma ara karea aike ti na uoti rake bwa buokan ao karokoan am kantaninga nakon taabo ake ko tangiri bwa a na nako iai. Ti kaoki n te aoa aio ao ti butiko bwa ko na kakabwaiai baai ake a anga n te tai aei ao ake a aki te Uea. Aikai ara tataro ni bubutiko bwa ko na kamanenai ara anga ao n anganira te kona n namakiniko i nanon ara anga bwa ko na kakabwaiaira ao man kateimatoaira te Uea n te mwakuri aio te Uea. Aikai ara tataro ni kaaniko iroun Iesu ti nakoim ngaia ara Uea ao ara Tia Kamaiu. Amen. Happy Sabbath. God is good. Tell somebody about it. Aia, ao kam na mauri n Tabati aei. I am enjoying every moment of my stay here in Kiribati. Ao I rangi ni kukurei n tiku i rarikimi n te tai aei. And I think there are other ministers from Fiji wants to be here. Ao I taku bwa iai kaain mitinare mai Biti aika kan roko naba ikai. And they are jealous of me. Ao a bane n nang mataa ngkanne ngkai I a kaoti n te tai aei. I can thank God for the opportunity to come to your beautiful islands. Ao I karabwa te Atua ngkai I kona n roko i rarikimi n te tai aei. And meet God's wonderful people. Ao I kaitibo ma ana aomata te Atua aika moan te rangi n iraorao n tamaroa. The topic. Reireiara n te ingabong aei. I don't know, it doesn't appear on the... Oh, maybe you can read it. Ae. Very bright. I taku bwa kam noria ngkai ke? Bwa are kam bon matairiki bwa kam ataia. For those of you who can read it, just read it together, two, three. Ti a wareka ni kabane nako. Love changes everything. Te tangira e kona ni biti bwaai ni kabane. You know, if a worm can change into a butterfly, then love can change the world. Ngkana arona bwa te nimatoi e kona ni bitaki bwa te bwabwai, ao te tangira e kona ni bita naba te aonnaba aei. Love is the greatest force in the world. Aio te kabanea n ota mwaaka ni bwai n te aonnaba. And a boy was writing to a girl. Ao temanna te teinimwaane e koroboki nakon temanna te aine. And he was saying, "To see your face, Ao e taku ana taeka teuaio, norakin moamoam. I'll cross the widest ocean. Ao ti tabo mai toua nukan marawa. To sit by your side. Ao ngkana I tekateka i rarikim. I would climb the highest mountain. Ao I tamwarakea te maunga are rietata. To feel you by my side, I would cross the roughest river. Ao ti tabo ma ngkana I a mena i rarikim, ao ai iroun ae tebotebo i nanon te karaanga. And then at the end, P.S. Ao te kabanea ngkanne ane e taekinna teuaei. I'll see you tomorrow if it doesn't rain. Ao I a noriko ningabong ngkana e aki kakarau. You know, in my time, we don't use telephone to ring to our girlfriend. Ko noria kanga n au tai n rikirake, ti aki kabongana te tareboon, kanga n tareboon nakoia. We write letters. Ti kori reta. And it take weeks. Ao e kona n ae teuana te wiki. And after the weeks, then the mailman brings the letter. Ao e kona n ae iraua te wiki ae e tibwa roko te reta. And when we read the letter, we read it over and over again. Ao ngke ti a wareka te reta arei, ti a warekia, ma ti a warekia, ma ti a warekia. Sometimes there would be powder in the letter. Kanga n tabetai ao e kona n ae e bwautanaki te reta anne. And when we open the letter, the powder smells. Ngke ko kauka ngkekei te reta, ao e kearake boina. Sometimes there would be poetry or rhymes in the letter. Ao n tabetai e a kabwakaki te boiarara i nanona, ke te rhyme. If you see a cat climbing on a tree, Ngkana ko nora te katama ae e tamwarakea te aroka, pull its tail and think of me. Ao tera raoi ae taekinna teuaei, katikia ao iangoai. Up on the mountains covered with rocks. Ao ngkana ko nora te maunga are kanga e onrake te naan atibu n aekana nako. Three words. Forget me not. Ao ti tenua te taeka ae I tangiria, tai mwaninga taekau. Even some very cheeky letter, "Your machine and my machine can make a little baby." Ao tabeua taian reta, kanga ai bon te naan kakabinano ke? Am mitin, kanga ti tabo ma au mitin, a aki bo ma aongin ara kakaraki n tabetai. You know, love is the greatest force. Ao kam ataia, te tangira bon te bwai ae e rangi ni mwaaka raoiroi. Even can change a lot of things. E kona ni biti bwaai aika rangi ni mwaiti kurikuri. When we look at women, Ngkana ti taraia aine, they are the example of how strong love is. Ao kanga a riki bwa kanga bwaai ni katoto aika ti kona n noria ni mwanekan te tangira. They leave their parents A kitani aia karo. to come and live with us men. Bwa a na maeka i rarikira ngaira mwaane. From outer islands. Mai buki ke tao mai tinaniku. Whether it's the north or south or wherever, they leave them and they come to stay with you. Tao mai maiaki ke mai meang, a kitaniia ao a tiku i rarikira. Now the postal address different. Ngkai e a kaokoro ngkai ae ti kabongana n te korereta. Now, P.O. Tarawa. Ti a kabongana ngkai P.O. Tarawa. Career changes, work. E a bitaki ana mwakuri. Because she loves that man. Bwa ibukina ae tangira te aomata anne. Her friends and her new friends. Ana raoraona ake mai mwaina a manga riki raoraona aika boou. Sometimes she changed her religion. N tabetai ao e bita naba ana aro neienne. And love changes everything for her. Te tangira e a boni bane naba ni biti bwaai ni kabane nakon. Even her taste buds. E ngae ngke kanga aron, kanga amwarakena, e bitaki naba kanga ana taste. I was running a meeting and this girl wrote to me. I bane ni karaoa teuana kanga te reirei ao te aine temanna ae And he said, "Pastor, I love this man very much." Ao e taku neiei, Pastor, I a rangi n tangira te mwaane aei. A young man. Te mwaane ae kanga bon te teinimwaane. But he is an Indian. Ma bon te India. And the boys make fun of me. Ao te teinimwaane a kanga. What do you think about that? Ao tao kanga tera ae ko iangoia ibukin aio ngkanne? And I told the Fijian girl, "Love her, love him full speed." Ao I tuanga neiei, ani bon tangiriia nako naba kanga te tangira ae tokina. Don't let anyone disturb you or deter you. Tai manga iangoia bwa temanna kanga e na katabataba am iango anne. The Bible didn't say just marry a Gilbertese because you are Gilbertese. E taku te Baibara tai ti iein ma kaain Kiribati bwa tao te Or marry a Fijian because she's a Fijian. Ke tao ko na marea te I-Tuvalu bwa tao kaain Tuvalu. The Bible say marry a human being. Iein ma ae ti kakawaki te aomata. And I said, "Girl, but one thing you need to better consider." Ma I taku nakon neiei, ma teuana te bwai ae rangi ni kakawaki. Better start eating Indian food, the curry. Ma ko a riai ngkai ni moana ngkai am kangkare. The dal or whatever the Indians eat. Ngkana kanaia kaain India are te kare n dal ke tao te Because that's what the boy, the Indian boy wants to eat. Bwa are anne kakanan teuanne e kan kakanna. And because he loves that, you too will have to love it. Ma are ngkana e tangira kanana aekakina anne, ngkoe naba. And maybe cook some food that Indian boy will like in the Fijian, the rourou. Ao tao ko na bane ni kukana n aekakin kana tao te rourou. Or fish with lolo. Ke tao te ika ma te roro. Because that is something that you two will share. So even your taste buds changes. Bwa are akanne amwarake ae kanga kam na manga bane ni bitaki ao ni kaai ni kaboraoi nanomi iai bwa are am taste ao ana taste teuarei ke. I'll tell a secret here. Ao ngkanne I a bane n tuangia te bwai ngkami ae kanga. Your youth director told me few days ago. E taku teuare te youth director uabong n nako. He's enjoying the Kiribati meals, the food. Ao ataia, e a rangi ni bwaka nanou ngkai n kanaia kaain Kiribati. I say, "You have to like it." Ao I taku, ko riai n nang tangiria. But he said, "You know, the raw fish, I'm still trying to, but you'll know how to eat it, because before the end, you'll have to, taste bud is different." Ao e taku teuaio, ko ataia kanga e a boni kanganga kanakin kanaia tabeua, I aki ataia bwa tera arana, ma ai bukin tangiran raou arei, I a boni bane naba ni kani ni kabane. Ake kanga. Love changes everything. Ngaia are te tangira e a boni biti naba bwaai ni kabane. But one thing I want to remind you. Teuana te bwai ae N na tuangkami. That God's love never changes. Amen. Ma ana tangira te Atua e aki kona ni bitaki. Whether you're Gilbertese or Fijian or Indian, God's love still the same for all of us. E aoria bwa kaain Kiribati ngkoe, ke kaain Biti ngkoe, ke te India ngkoe, ana tangira te Atua titebo nakoira ni kabane. Exodus 25:8 says, Ao e taku te Otinako 25 kibu 8. Let them make me a sanctuary. Ke a karaoa au maua ae tabu. So that I can dwell among them. Bwa I kona iai ni mena i buakoia. During the day they look up. N te ngaina ao tara karawa. Pillar of clouds. Ao a nora te nang. Protecting them from the heat of the sun. Ae kamanoia man te taai. In the night, pillar of fire. Ao n te tairiki ai manga te nang ae kanga ai aron te ai. Giving them light. E anganiia te oota. And then reminds them God is alive. Ao e anganiia te kantaninga ae te Atua e boni maiu. You know, they complain so much about God. Kam ataia ae a rangi ni kanga n uara ibukin te Atua. Moses, why you bring us here? Mote, ai aera ngkai ko a kairira? We are thirsty. Ti a bora n taka. We better stay in Egypt. E raoiroi ngke ti tiku i Aikubita. They want to throw Moses with the stones. A tangiria ni kani karebana teuare Mote. But God still loved them. Ma te Atua e bon tangiriia naba. Every day they look at the pillar of clouds. Taai nako ngke a tara kanga te nang are e buti bwa kanga te tara. In the day, in the night, pillar of fire. Ao n te tairiki e buti bwa kanga te Reminding them that God's love never changes. E kauringiia bwa te Atua e aki kona ni bitaki. Nothing could change God's love for us. Akea te bwai ae kona ni bita ana tangira te Atua ibukira. You know, in 1 John, it says, we love him because he first loved us. Kam ataia te moan Ioane 4:19, ti tangiria ibukina bwa e tangirira moa. And in Romans 5:8, Ao i Rom 5:8, I read, ao e taku, but God put his love on the line for us Ma e katuka ana tangira te Atua by offering his son as sacrificial lamb, bwa e anga natina ae te rikitemanna bwa te karea, dying while we were of no use to him. Bwa e mate ibukira, e ngae ngke ti ataia bwa God gave his son te Atua e anga natina to die for our sins. Bwa e na mate ibukin ara bure. Even before we even notice him. Eng, imwain are ti taku bwa ngkoa Not even go to church. E ngae ngke ti tuai roko n te ekaretia. He already gave his son for us. E a tia n anga natina ibukira. He said, he put his love on the line for us in case we receive it or not. E a tia ni katuka ana tangira nakoira ni kabane bwa n tokina e na aki reke irou. We accepted blood or not. Ti butimwaea te rarei ke tiaki. He still sent his son to die for us. E a bon tia ni motikia mai nanona bwa e na anga natina ibukira. You know, God took the first step to look for us when we sinned. Te Atua ngaia n anaa te mwaneka ngke ti boni bure naba. We were hiding. God was looking, calling out, "Adam!" E ngae ngke ti karabaira, ao te Atua e weteira, Atam! Where are you? Ko mena ia? You see, God looks for us Kam noria te Atua in the most unlikely places. E taraira ao e kakaeira n te tabo are ti taku bwa e a bon aki tararaoi. The text says, "He raises the poor out of the dust." E taku te kibu aio bwa e kateirakeia aika kainnano mai nanon bubun aontano. And lifts the needy from the ash heap. Ao e kaoti nakoira man te tabo are ti taku bwa e a bon aki. God did not go to the church to look for his people. He went out where we were thrown out there. Ngaia are te Atua e kawarira n taabo ake ti aki tii n te ekaretia, n taabo ake ti taku bwa ti karenakoaki nako iai. We still a drunkard. E ngae ngke tao ti manging ke tao kanga ti kaberoro n tain te taromauri. We don't keep the Sabbath. E ngae ngke tao ti aki kawakina te Tabati. We hate. We fight. Tao ti kairiribai ke ti un. And the Bible says, "He raises the poor out of the dust." Ma e taku te Baibara, e kateirakeira. And lifts the needy from the ash heap. Ao e kaoti nakoira man te tabo are ti taku bwa ti bua mai iai. You know, if God did not cross our paths, Ko nora te Atua e aki n are kanga, e a boni motiki naba kawaira i bon iroura bwa ti na aki mwananga nako iai. Some of us will be dead already. Tao tabeman a riai n tia ni mate. But God crossed our path. Ma te Atua e mwananga ikanne. Saved us. Ao e kamaiuira. That's why we are here. Ao anne bukina ngkai ti a roko ikai. In other translation, he lifts the poor from the dust and the needy from the garbage dump. Ao e taekinaki n teuana te translation ae kangai taekana, e kaoti nakoira mai nanon bubun aontano, ao e anaira mai nanon te maange ke te tabo are kanga e a bon aki raoiroi. Just imagine, we are thrown in the dust, dirt. A boni karaua iangoia, ti karenakoaki n te tabo ae kanga e nang barekareka, te tabo ni maange. And God go and pick us up from there. Ao e a manga nako n anaira mai buakon te maange are e a bon tia ni bane taina are ti taku bwa e a In another translation, it says he picks the poor from out of the dirt. Ao e taku teuana te translation, e anai aika a kainnanoa, ao a kainnanoa buokaia mai nanon te barekareka. And rescues the wretched who've been thrown out with the dirt. Ao e kamaiuia ake a tia kanga ni warekanaki bwa ngkoa a bon aki reke warekaia. That's what our God is. Ao anne ngkanne te Atua ae ti mena irouna n te tai aei. Love may change everything, but God's love never changes. E kona ni bitaki te tangira n itera nako aika kakaokoro n arora, ma ana tangira te Atua e aki kona ni bitaki. It was a big sacrifice for God to send his son down to die. Bon ana tangira te Atua ae e a tia n anganira are e anga Natina ae te rikitemanna. He left his throne and left his home. Bwa e na kitana kakan atona ma te abanuea are i karawa. This is what we call incarnation. E aranaki aio bwa kanga te tangira ae akea tokina. God put on the human nature. Are te Atua e karina arona n Atua rinanon te aro n aomata. When he came to live on this earth. Ngke e a kona n anga ngaia bwa ai kaain te aonnaba aei. He put on another nature apart from godly nature. E aki bitaki arona n Atua, ma e karina arona n aomata. I want to remind you when God came down, he had to trace a lot of levels to reach us. E ngae ngke e kitana te tabo arei, ma e rinanon bwaai aika mwaiti, bwa e aonga ni kona n roko n arora n aomata. God, and then the angels, Te Atua, ao imwin anera. And then come down to us. Ao e roko n ai arora. And somebody said that maybe like us now, you have to go back to be like a frog. Ao tao ngkana arona bwa e riki n ai arora, ao tao e na boni kona naba n riki n ai aron taian bwai aika rangi ni mangori n te aonnaba aio, ngkana arona bwa ti karaua n iangoia. Kanga te kantaninga anne, kanga te kantaninga. Go down the level to be like a frog, maybe after humans, we go like the monkey. Ao tao n aia kantaninga tabeman are aki toki n taekinna are ngkoa a na bibitaki n aron tein te aomata ni karokoa. Because they said te monkey. The ape. After being ape for million of years, then the tail drop down, then we become humans. Ao n aron aia kantaninga naaka taan rabakau aikai are ngkoa a na kangai imwin te tai ae rangi ni mwaiti iroun te ebe, e bwaka bukina, ao e a riki naba te aomata. And then from the ape, maybe you go down to horse. Ao e manga riki bwa te oti. And then from the horse, maybe we come to the dog. Ao tao e riki bwa te kamea. And then we come to the rat. Ao tao ti riki bwa te And then maybe the rat, the frog. Ao imwina ti a manga riki bwa te naan biraoki. So frog, rat, dog, horse, monkey. Tao, kanga ti a riki bwa ngakakin tao te katama ke tera, ao ai ngaia naba anne nakon te monkey. You see what Jesus went through? Kam nora aron kanga te kantaninga irouia aomata bwa a taku bwa ngkoa anne kanga tein te bwai ae riki nakon Iesu. He left being an angel, from God, the Son of God, angel. E kitana arona kanga are e nang kakannato iai n arona n Atua. And then human being. Ao e riki bwa aron te aomata. But just is not a chief or a king. Ma e aki riki bwa kanga te uea. Just an ordinary human being. Then go down a little bit further. Ao e a bon tii riki naba bwa te aomata, ao e manga kerikaaki riki. Servant. E riki bwa te toro. Then after the servant, he died. Ao imwina e mate. Died as a criminal. Ao e mate bwa te tia bure ngaia. So those are the levels. When we reach the frog, we said, "Now frog, don't cross the road at night." Ai ngaia ngkanne anne kanga te kabotau n iaon aei. When you see the light, you jump off the road. Bwa are ngaia anne te kantaninga ae kanga te Because when you jump onto the road, you will get killed. Bwa are ngkana ko karaoa aio, ao ko na mate ngkana ko roko i nanon te kawai, ao ko aki ata nanon te kawai. When God took on human, that's all what he went through to be able to reach us. Ngaia are, n te kantaninga n rabakau arei, e aonga raoi n ota te rongorongo ae taekinna teuaei, anne ibukia te koraki ake a taku bwa aron rikin te aomata nakon te bwai ae na riki nakoia. Ma te Atua, ngke e riki n aomata n ai arora, e ruo rikaaki ni kaei taian. When Jesus was born, he was born to die. E bungiaki Iesu bwa e na mate. I remember one French soldier. Ao I uringa temanna te tautia kaain Buranti. He, France. And after the war, one day, he was wounded. Ao imwin te buaka ao e ikoaki teuaei. Then they rushed him to the hospital. Ao a kawaekoa nakon te onnaoraki. The doctors attend to him. Ao te taokita e nakoina. Well, they tried and tried. A kataia aia kona ma a kataia. They gave up. Ao a bwara nanoia. And the soldier heard, Ao e taku te tautia, "There's nothing else we can do. Akea te bwai ae ti kona ni We can't save him." Ti aki kona ni kamaiua teuaei. So he turned to the wall. Ao e tara te oo. And then he said, "This is why I came here for. Aio bukina ngkai I roko ikai. I came to fight, to die. Ao e taku teuaio, I roko ikai bwa N na buaka ao N na mate. Jesus was born to die. Iesu e boni bungiaki bwa e na mate. You know the story about that little girl one day. Kam ata teuana, te rongorongo teuana ibukin temanna te She was growing up. E bae n rikirake. And then she said, "Mom, Ao e taku, Mami, your face looks ugly. Ko noria kanga ko nana bureti. And look at your hands, they are ugly, they are glued together like that. Ao ko noria baim akanne kanga baibai n aiti. I like to have a mother who have a beautiful face and good hands." I tangira n na tara tinau ae kanga te aine ae kanga e boto n aine ao akea kanga toaraan rabwatana. As he was talking, the little girl noticed the mother was shedding tears, crying. Ao e bae n tang te tina aio ngke e taetae. And he said, "Mom, what did I say that hurt you?" Ao e taku te tia aio, Tera ae I taekinna nakoim ae kanga e nang kairua? Well, I'm going to tell you a story. Ao e taku, N na tuangko te rongorongo. When you were small, Ngke ko uarereke, still lying in bed, ngke ko bae ni wene i aon te kainiwene, I had to rush to the store to buy something for you. Ao I bae n biri nako ni kabua te bwai teuana n te titoa. And on my way back, Ao ngke I oki rikaaki, I don't want you to be awake when I am away. Ao I aki tangiria bwa N na kautiko ngke I nako. I noticed there's some smoke in the distance. Ao I a bae n nora kanga te bubu man te tabo ae raroa. It didn't bother me. E aki rangi ni kangureai anne. But when I came closer, Ma ngke I a moan kanga ni kanoa, I began to worry. Ao kanga I a raraoma. Because it was coming from our place. Bwa e roko te bubu arei man ara tabo. When I got closer, Ngke I a boni kaan I saw that our house was on fire. Ao I a nora ara auti bwa ngaia e urarake. And I thought about you. Ao I bae n iangoiko. Lying in bed. Ko wene i aon te kainiwene. When I came home, the soldiers were there, the policemen were there, the firemen. Ao ngke I a roko ikai taian bureitiman ao taan tiriai. And not allowing anybody to get in. Ao a bane n aki kariaia bwa e na iai ae na rin nako. But I thought of you. Ma I bae n iangoiko. I broke the hands of the firemen. Ao I bae n imananoia bwa N na otinako mai nanon. And I rushed towards the room. Ao I biri nakon te ruu. Smokes and fire. Te bubu ma te ai. And then I grabbed you with a blanket. Ao I anaiko ma te burangketi. Cover yourself with that blanket. Ao I rabuniko ma te burangketi. Smokes has filled the room. Ao te bubu e a tia n And the fire too. Ao te ai e a rin nako. But I rushed out. Ma I kataia n Rushed out, and in the hands of the firemen, I collapsed. Ao I bae n otinako, ao i nanoni bain teuare te tia tiriai anganna, ao I bwaka. I got burned. Ao I bue. But you were saved. Ma ko mano. That's why this face is burned. Ao anne bukina ngkai That's why this te bomoa aio e bue. These hands are glued together. Ao anne bukina ngkai kanga a tara kanga ni makiki baiu aikai. And the little girl knelt down and said, "Mommy, you got the most beautiful face in the world." Ao te tia aio e bobaraki matan tinana ao e taku, The beautiful hands. Ko rangi ni boto n aine i buakoia aomata. Beautiful hands that saved me. Ao baim akanne aika rangi n raraoi aika kamaiuai. I want you to know that Jesus went through I tangiria bwa I kan the fire at Calvary. kainga bwa Iesu anne naba e rinano. Because he loves you. Ai bukina Iesu e tangiringkami. You know, when Jesus died, we belong to him. Kam ataia Iesu ngke e mate, ao e bwaibwai nakoira. Ke e bwaibwainira te Atua nakoira. We belong to him twice. E anaira i nanon uoua te tai. This boy asked his father to build him a little boat that he could use in the sea to play around. Ao temanna te tei e tuanga ana karo bwa e na karaoa ana booti ae uarereke bwa e na takakaro. One day, as he was playing with his boat, N te taina ngke kanga e takakaro i aon ana booti aei, the wind changes and blew the boat out into the ocean. Ao e roko te anga ao e katika nako te booti aei. He cried when he went home. Ao e tang ngke e roko ni mweengana. "Father, I've lost my boat." Ao e taku, The wind blew it out into the ocean. Au booti aio, e a biakaki nako n te Please, can you make me another boat? Ko kona riki ni karaoa riki au booti? Father said, "When I get time." Ao e taku te karo aio, One time he was looking through the shops. Ao n te taina ao te karo aio, He noticed one boat. Te tei aio ao e nora teuana te booti. "Boss, can I have a look at the boat, please?" Ao e taku, I kona n nora te booti aei? And as he looked at the boat, he said, "This is really my boat. See the paint. This is what my father did." Ao e taku, kai bon aio raoi te raoi au booti, taraia bon aekakin raoi are e karaoia raoi tamau. And he told the shop owner, "Boss, I'm taking the boat." Ao e taku nakon te tia kabobara, What do you mean? I anaa te booti aei. You have to pay. "No, this is my boat." Ao e taku teuae te, Well, somebody sold. Somebody sold the boat. Anne au booti, anne au booti, ai bon kara, ke? So you need to pay before you get this boat. Ao e taku teuaei, ko na riai ni kaboa, ko na riai ni kaboa. And when he went home, he said, "Dad, unfair. Ao e taku nakon tamana, That boat you built for me, I found it in the window of the" E aki riai aio bwa I nora te booti are ko karaoia i noria n te titoa arei. But the boss said for me to pay some money. Ao e tuangai te boss arei ke te tia buabwai arei bwa N na riai ni kaboa. Well, father said, "You need to get some money to get the boat." Ao e taku tamana, ko riai ni karekea te mwane bwa ko na kaboa. So when he got the money, he went to the shop owner. Ao ngke e reke te mwane ao e nakon teuare te tia bwaibwai arei. And he said, "Boss, can I take the boat?" Money? Aio bon te booti anne man te mwane aei. You got the money there? Ao e taku teuaei, ao e anga te mwane. And he gave the money. Ao e anga te mwane. And when he got the boat, Ao ngke e reke irouna te booti arei, he took it and he said, "Man, you belong to me two times now." Ao e taku ana taeka te teinimwaane aio. First, Oh, ai uoua te tai ngkai I a manga reke irou te, First, because my father made you. Te moan, ngke e karaoia tamau. Secondly, because I bought you. Ao te kauoua, ngke I a kaboko. I want you to know you belong to Jesus twice. Ao I kan kamatata nakoimi, uoua naba te tai. You belong to Jesus two times. Ae ngkami ana bwai te Atua. First, because he made you. Bwa ibukina bwa e boni karikiko, e karaoiko. And secondly, because he died on the cross. Ao te kauoua ibukina e mate i aon te kaibangaki. I want you to read this text. Ao I tangirikami bwa kam na wareka te You've been bought with a price. Kam a tia ni kaboaki n te bo ae bubuaka. Which no human can pay. Bwa akea te aomata ae kona ni boa anne. So honor the one who paid the price for you. Ma ngaia are kam riai n anga te neboaki nakon are e a tia ni kaboa. Because now you belong to him. Bwa ngkai e a bwaibwai iroumi. You know, I learned a song when I was growing up. Kam ataia ngke I bane ni kawairake ao iai te kuna aei. Now I belong to Jesus. Ngkai ai ana bwai te Jesus belongs to me. Ao Iesu ngaia. Not just for this time, but it's for eternity. Tiaki tii ibukin te tai aei, ma ibukin te tai tokina. I want you to know that you belong to Jesus twice. I tangiria bwa kam na ataia uoua te tai ae Iesu e bwaibwai iroumi. If nobody tells you, I'm reminding you. Ngkana akea ae e tuangkami, ao I a tuangkami. And he said, "Honor the one who paid the price for you." Ao I tuangkami n te tai aio, neboa are e a tia ni kaboingkami. Now belong to him, you become his child, his children. Ao ngkai e a tia ni karaoa aio nakoimi, kam a riki bwa ana ataei, kam a riki bwa natina. Live as God's children. Maaka n ai aron natin te Atua. Walk the walk and talk the talk. Ngaia are taekina te taeka ao mwakuria te mwakuri. As Christians, live like one. Are e taekinaki iai, ti na maaka n ai aron are anganira. Some of us have been Adventists maybe for 10, 20 years. Tao ti a tia ni riki bwa kaain te ekaretia tao 10. Are you living up to the standard? Tao ngkai ti bon aki kokobe naba ngkai. Like a child of God? Kanga e kakiia natin te Atua. If not, maybe it's about time to change. Tao ngkana iai bwaai aika ti tautauaki iai, ai ara tai aio ni bitira. There was this great general, Alexander the Great. Ao iai temanna te aomata ae rang kinaaki, ae teuaei Alexander the Great. And then one day, one of his soldiers was brought to him and judged, court-martialed. Ao e kairaki temanna ana tautia nakoina. And when he stood there, the general said, "You agree with what they accused you for?" Ao e taku nakon teuaei, kam a tia n, ko boraoi ma te bwai ae ko bukinaki iai? He said, "Yes, sir." Ao e taku, eng, eng, sir. "Where you from?" Ao e tuanga, ko mwananga mai kaain ia ngkoe? And he mentioned the name of his place. Ao e kaota te tabo are e mwananga mai iai. What? A? That where Alexander the Great comes from. Bwa are anne te tabo naba are e nako mai iai Alexander the Great. Oh, and your name? Ao aram? Alexander the Great, sir. Alexander the Great, arau. My namesake? Ti tabo ngkoe ma arau? Yes, sir. Eng, sir. Soldier, just do one thing. Either change your name or change your ways. Te tautia, ti teuana te bwai ae ko na karaoia. Bita aram, ke bita te bwai ae ko a karaoia. Change your name or change your ways. Bita aram, ke biti bwaai ae ko karaoi. If you are living like a Christian, change your name. Ngkana ko aki maaka bwa te Kristian ngkoe, bita aram. Maybe you belong to the devil. Bwa tao bon natin te riaboro ngkoe. Or the sun god. Ke tao Atuan te Atua are kanga te taai. As we become Christian, the name Christian, Christ, live like one. Ma ngaia are ngkana bon te Kristian ngkoe, boni kaain te ekaretia ngkoe, maakana kinaakim are kaain te ekaretia ngkoe. Change your ways or change your name. Bita kawaim ke bita aram ke rikiam. You know, it's about time we change. Ma ai ngaia anne ngkanne te bwai are ti a riai. Things are happening around us, telling us that the world is about to stop. Kaain te raunikirake I ataia bwa e a rangi ni mwaiti bwaai aika ti a bane ni kanga n rin nako i buakona n te tai. We are challenging everyone for this Kiribati for Christ. Ngkai ti a bane ni kaungaira nakon te Kiribati for Christ. Are you ready? Ti a tauraoi? But if not, I challenge you. Ma ngkana ti tuai, ao I kaewe nakoingkami. You know, there was this great man, a visitor, visiting London one day. Temanna te aomata ae nako London. And as he passed this big cathedral, Ao ngke kanga e rimatan teuana kanga te umwantabu ae moan te bubura. He heard the music from the church. Ao e ongo kanga te karongoa ae rangi n tamaroa man te, ke te music man te umwantabu. He stopped. Ao e tei. And then he turned around and he went to visit the church. Ao e a mwananga ngkanne ao e nako n rin nakon te tabo aei. The church was empty. Akea kaain te ekaretia. Only one man was, young man was sitting right at the front playing the organ. Ti temanna te aomata ae e katangitanga te organ. Trying to play the song but couldn't play it well. Bwa e katanga te anene ma kanga e aki kona ni katangitangi raoi. And he came over and said, "Good morning." Ao e nakoina ao taku, "Ko na mauri n te ingabong aei." Yes. Ngaia. Can I sit down and play that song? I kona n tekateka ao I katanga te anene ae ko iangoa tangiran? Oh, sorry, the church only gives me the permission to use this organ, nobody else. Ao e taku teuaio, I karau taeka n te ekaretia, bon ti ngai ae I kona n I can't give it, can't give it. I aki kona n anganiko. So he turned around and walked back. Ao e a otinako naba. Halfway the church, he came back and he said, "I'm giving up too early. I better go back and ask." Ao taai ae rangi ni kaibwara nanona, e a manga moan oki rikaaki naba. When he came over and he said, "Sir, can you give me Ao e taku nakon teuaei, a chance to play that song?" Bwa N na katanga te anene anne. I already told you, no is no. Ao I a tia n tuangko, tiaki, bon tiaki. Very sorry. An kabwara te bure. And so the man turned around and go back. Ao te aomata arei e a otinako naba. But he went there halfway and he said, "Well, I'm going to try again that time." Tao N na manga nako riki ni kata riki rake unubutia teuaei, bwa N na bon riai nakon katangitangi. When he came over, Ngke e manga roko, the man stopped. "Yes. Ngaia. Please, I know I'm disturbing you a lot." I ataia kanga I a rang kakiriweko. Yes. Eng, ngkoe. What do you, can I play? I kona ni katangitang? And the man said, "All right, sit down, koriko." Okay, okay, ao an tekateka. Ti na noria. And then the man sat down. Ao teuarei e a tekateka. He started to pull one button, press. He said, "Hey, don't fool around with the machine. I don't know how to use it. I'm still learning." Ai are teuaio e kotea teuana te bwatin are kanga mai eta nako nano ao te And then he just waved at him. Just wait. And he pressed this, pulled this, and then twist the knob. And the boy was really unhappy. Ao e a boni karaoia ana waaki, e kotoi bwatin ao e kaminominoa te bwai teuana. And finally, ao teuarei e a rang kukurei, e. He pressed those buttons. Ao imwina, e a katokai baina i aon. The young man opened his mouth. Ao te aomata arei e kaurea matana. Oh, he played the song. Ao e a noria bwa e a Never once in London to hear that such music. Akea i aon London ae kona ni katanga te aeka. They came to the church just to pray, hearing that song. Ao ti roko i London n ongora te aeka ke te anene. And finally, when the young man still opened his mouth, he said, "Sir, who are you?" Ao ngke e kanga e nang bane, ao teuarei e bon te kanga te minranga, e a, "Antai ngkoe?" And he said, "I'm the one who wrote this song. Ao e taku bwa boni ngai are I korea. This is my piece of music." Bon aio, bon. And he said, "My Lord, forgive me." Ao e taku, "Kabwara au bure." This morning, that musician from heaven is passing by. Ko nora te aomata are e karaoira. He wants to sit, ae mena ngkai i buakora n te tai. Sit at the keyboards of your life. E kantangiria naba bwa e na katangitangi ni maium. So that the music can come, harmony, heavenly music. Bwa e na otinako taian anene aika kanga kuna ni karawa mani maium ao tarakim. How long you going to stop him from sitting at the keyboards of your life? Kanga ningai ae ko na kona n anganna ana tai bwa e na kaira raoi maium? ao ni kaotinakoi bwaai aika a na noraki. Many times we stop him. Angin te tai ao ti katokia. Maybe this camp is the chance for us to say, "Yes, we want the musician from heaven sit at the keyboards of our life." Tao n te tai aei ti a butiia bwa e a tekateka i rarikira n tain te camp aio, ao ti na anganna ana tai bwa e na katangi nako bwanaan arora ma maiura n te aonnaba aio. Out of my life, after this camp, music from heaven. Mwin te camp aio ao e na otinako tangin bwanaa aika nako mai karawa. I'll be different. N na kaokoro. My words will be different. Ao N na kaokoro au taeka. Well, this man from heaven will be at the keyboards of my life. Bwa e na riki te aomata are mai karawa bwa te tia katangitang i nanoni maiu. Are you willing to allow him to sit the keyboards of your life this morning? Ko kariaia bwa e na tekateka bwa te tia katangitang iroum n te ingabong aei? You know where he is in Revelation? Kam ataia bwa e mena ia n te He's still outside knocking. E bane ni mena i tinaniku ae karebwerebwe. He's still outside your heart knocking. E bane naba ni mena i tinanikum ngkai n te tai aio mai nanom ao karebwerebwe. There's a young man who said, "Well, maybe after I finish my study and then maybe get married and then maybe I'll take seriously about Christ." Tao n tabetai ao ngaira ti taku, "Ti a boni katoki moa nanora bwa are ti bon rikirake moa ngkai n te tai aio. A toki nanora teutana kanga ni kakatia, ao ti a manga, ti a nakoina ngkanne." He's standing at the door knocking. E tei ngkai i tinanikun te mataroa ao e karebwerebwe. He said, "If any man, Ao e taku, ane karinai, if any woman, ane te mwaane ke te aine, open the door, e kauka te mataroa, I will come in. I a rin nako naba. I will have meal with him, Ao N na amwarake ma ngaia. and him with me." Ao ngaia ma ngai. I hope you're not going to pass the musician from heaven this morning. Au kantaninga bwa kam na aki katibanakoa te tia katangitang ao te tia anene anne mai karawa. I want to challenge you, if you allow the musician of heaven to sit at the keyboard of your life. I tangiria ni kani kaewe nakoingkami, ngkana ko Open the door of your heart. kauka nanom, ao kariaia te tia katangitang aio bwa e na katangitang, e na katangitanga maium. Maybe this is our chance. Tao aio ara tai. You allow him in your heart this morning? Ko butimwaea nakon maium n te tai aei? Anyone would like to stand to say, "Yes, I am one"? Iai ae kan teirake n te ingabong aio ae na kangai, "Eng, I kani butimwaea." Bwa e na Maybe it's today, my day. Tao aio te tai ae au tai. I'm allowing him, the heavenly musician, to sit at the keyboards of my life. Bwa ko na kariaia te tia katangitang aio bwa e na katangitang i nanoni maium. Ko kariaia So that I can give my life to involved with him and in him. Ngkana ko butimwaea aio, ao teirake ma ngai n te ingabong aio, bwa ti na butimwaea te Uea bwa e na katangitang ibukin maiura n te Tabati. Stand up. I'd like to pray for you. Teirake ngkana nanom aio bwa N na tataro ibukim. This is a time to allow him to sit at the keyboards of our life. After this camp, we will be different. Bwa N na kariaia bwa ngaia ae na kaotinakoi bwaai mai nanoni maiu n te tai aio, imwin te camp aei, ao n na kaokoro. As a young man, as a young woman, Bwa tao te teinimwaane ke te teinaine. Some of us married couples. Bwa tao ake ti a tia n iein. Maybe it's about time we allow him to lead us. Tao aio te tai ae ti a kariaia bwa e nang kairira iai. So heaven can come into our family. Bwa karawa e na rin nako ao e na tiku. Our family will be like a Eden on earth. Bwa ara utu a na riki bwa ngaia iroun Eten i aon te aonnaba. Let's pray. Ti a tataro. Dear Lord in heaven, Tamara are i karawa. Thank you for speaking to us. Ko rabwa ngkai ko a tia n taetae nakoira. Love may change everything, but your love never changes. Te tangira e kona ni biti bwaai ni kabane, ma am tangira You know you've been following us all along. Ko a tia n iririra te Atua i nanon te tai n taai. Some of us have grown up to be adults now. Ti a bae n rikirake bwa tao ai ikawai ngaira n te tai aei. But now we are giving ourselves to you. Ma ngkai ti a anga ngaira nakoim. To be the musician to sit at the keyboards of our lives. Bwa ko na riki te Atua bwa te tia katangitangi ngkoe maiura i nanoni maiura. That the music of heaven will come out from our lives. Bwa e na otinako te Atua tangitangin bwanaa mai karawa mai nanoni maiura. I pray for the young people here this morning. Te Uea, I tataro ibukiia ataeinimwaane ao ataeinnaine aikai. Thank you for giving their lives to you. Ko rabwa ngkai a anga maiuia te Atua nakoim. We want to be used of you. Ti tangiria te Atua bwa ko na kabonganaira. Thank you so much for our parents. Ko rabwa te Atua ibukiia ara karo. The adults, couples. Ko rabwa ibukiia ake a ikawai te Atua. Also standing up to give you the chance to sit at the keyboard of Ao ake a teirake te Uea n te tai aio, bwa ti na nanona raoi te Uea teirakera n te tai aio. I know our families will not be the same after this camp. Bwa e na riki ara utu te Atua bwa tiaki n ai arona mai mwaina imwin aei. Because you will be the leader of our home. Bwa ko na riki bwa te tia kairira inanon mwengara. We just pray for forgiveness on our part as men. Ti tataro te Atua bwa ko na kabwarai ara bure n arora ngaira mwaane. We may have not become a good father. Tao ti aki riki bwa irouia kaaro aika a kantaningaaki. And the mothers as well. Ao tao ti aki riki bwa irouia tina aika ti kantaningaaki. We seek forgiveness from you. Ao ti nakoim te Atua ma te nanorinano. We know that this mission won't be the same again. Te Uea, e bia riki te kairiri ma te waaki inanon te mission aei bwa e na aki. As we stand here to allow you to lead our lives. Bwa ko na kairira te Atua ni kabane inanon maiura. Thank you very much for the Holy Spirit. Ko rabwa te Atua ibukin te Tamnei ae Raoiroi. Bless us all. Kabwaiaira te Atua. Continue to remind us Reitira te Atua ni kauringira n taai nako. that we are precious in your sight. Bwa boni ngkoe te Atua moan ataei ni matam inanon maiura. That we will give our lives to you daily. Bwa ti na anga te Atua maiura n te bong ae koraki. Use us mightily. Ko na kabonganaira nakon are ang kabanea te Atua. This is our prayer in Jesus' wonderful name. Bwa aikai ara tataro n aran Natim ae Iesu. Amen. Amen. Ai antai kaain Betio, kam na anene imwin aei. Mauri everyone. Thank you, Pastor, for that very powerful and challenging message, encouraging our young people, our young couples, and our church members who are here to worship God this day. So thank you so much for that. Thank you everyone for coming to our divine service. Before we have the last song from Bondrick, I would like to thank our church members who are joining us, and also those who are joining us online on our live with the Hope team. Thank you for joining us, and we look forward for you to join us again in our next sessions, as well as those of you listening on the radio. Thank you so much, and may God bless you as well as here today. I'll ask the Bonriki youth to come and present the song. What's that? Yeah, the same song that you sang earlier on. Neboya. To close our good worship, please. Thank you. Test. nanou, te kukurei e roko irou. E ririakira nanon te tangira. Ti na neboa te Uea, e bon tangirira. E a tia n anganira te tokanikai. E kuanonaki nanou, te kukurei e roko irou. E ririakira nanon te tangira. Neboia. Ti na kainira n ara tataro n te tai aio, ao imwain ae ti kainira n tataro n te tai aio, ti kan reita te bwanaa ni kaitau nakon te orooro ma Nei Paulina, ke? N reita bwanaan te youth director are e a tia n taetae n te tai aio, ma kaain te rongirake ao kaain te ekaretia are ti a bane n roko ni kaea ami tabo n te tabo aio, ami unimwaane ae raoningkami n te tai aio, taman teuae te orooro naba ae raonira n taromauri n te tai aio. Ao I kona naba n noria naba kaain te ekaretia mai Tarawa Ieta, ke? Ai are ti rangi ni kaitau naba n te tai aio ngkai kam kona n raonira. Ao I bon iai ake a bon tibwa kaoti n te ingabong aio mai Tarawa Teinainano, ke? Ngaia are ti rangi ni karabwarabwa n te ikotaki n te tabo aio. Ao ti kaitauia riki naake ngaia aika a tia ni kariaia kanga raonakiia i nanon aia kaawa aio i nanon te weekend ae bwabwaki n te tai aio. Ao ti na tataro ni butiia te Atua bwa e na raonira n te bong aio. Tamara are i karawa, ti kaitauko ao ti karabwako n tamaroan te Tabati are ti a tia n ongoraeakina am taeka ae rangi n tamaroa te Atua nakoira. Ko uringira iai te Atua kakawakin aron te tangira te Atua n te aonnaba aio, ao n tabetai ao e aki kona ni kororaoi unana nakon are kantaningaki. E bibitaki te Atua, ao n tabetai e aki roko raoi n aron are kanga ai aron ae te tangira are e nako mairoum te Atua. Ti kaitauko te Uea n te tangira anne bwa ti ataia bwa e bon rabunira ni kabane te Atua, ao e mwaneira ni kabane te Atua. Te Uea, ko rabwa n te rongorongo are ko kauringira n te Tabati aei, bwa maiura aikai a bon aki kona ni kaotinakoa te katangitang are e nako mairoum te Atua. Mwaitira ara tai te Atua ni kataia n tokoiko ao n aki kariaia te Atua bwa ko na rin nako i nanoni maiura n te aro are ko na riki bwa te tia katangitang ngkoe, ao e na ongoteaba te rongorongo mairoun are boni ngaia ae karaoira raoi mai moana, ao e karekira raoi te Atua, ao e na kona n teaba te Uea n noraki are boni mairoum ao ko kantaningaia. Ko rabwa ibukin te rongorongo ae e a tia n anga Pastor Tuana n te tai aei. Te rongorongo te Atua e nang tikiraoi. Ti kona n iangoi baika rangi ni mwaiti, aika rangi ni kakawaki te Uea ibukin, ao ibukim te Atua n am euangkerio. Ma e na bon aki kona n roko raoi ikai te Atua ngkana arona bwa ti aki boriki moa te Atua ake mai nanora, ao i nanoni mwengara te Atua aika kakaokoro ma ara utu. Ao n reitakira te Atua bwa taanga ngaira, ke naati ngaira nakoia kaaro, ao kaaro nakoia naati. Kabwaiaira te Uea n te Tabati aei. Ao mwaiti riki te Atua aika ti na ongoraeakini n te bwakantaai aei ao nakon te ingabong, aika rangi ni kakaongora te Atua ma ni kakawaki ibukin maiura te Atua, ae ti na ataia iai te Atua bwa ti boni mena raoi ma ngkoe, ao ko mena raoi ma ngaira. Kabwaiaira n nikiran aua aikai te Atua ni kanoan te bwakantaai aei, ao kabwarai ara bure te Atua bwa taani bure ngaira. Ti a butiko te Atua, karuoa am rau ma am kabwaia nakon te tabo ae ti mena iai te Uea n te tai aio, ao mena iroura te Atua ni kabane. Bwa ti kaaniko aikai n aran Natim ae Iesu. Amen. Ao kam na mauri riki n te Tabati aei. Ao ngkanne kanoan ara, ti na manga bane ni kaitibo ikai n te 2:30 ngaia. 2:30 ao te sing along ao te host e na kairia Bairiki. Starting from 2:40 ao iai taian breakout sessions, 5 nakon 8, session 5 nakon 8. Te media, te leadership, ara president, Tabua, Pastor Tabua, te God First, e na kairia te mitinare mai Betio, Taua. Ao te kabanea mairoun ara Pastor Tuana. Ti ngaia anne au kabanea bwa ti a manga kaitibo ikai nakon 2:30.